Аламай күн сылымынан. Көмүлөк, көмүлөк охок барыксан. Үйөрө көтө кыымнарынан кытыстан. Тыгыр гыумайар, балаган ийин сырдата сылытар, көмүлөк охок. Төлөк сахы кейтин үрүң тыынын быхабыты болой. Эмие син ол теңе урукку атынан сайыны көмүлөгер. Билиңите Клавдия Ильинична Максимова сайына адынан ухуяңа, кені сақпыт отын сылағығар, Республикабе Тарас Мұнғыттан сырдығы бінәрі, үгіз кеғі тоғырғы мұстар. Сайына кеғі барықсан бортыдой дұға, іс керес еметін тылынларан, үтені үксете, тапталы сыжая, айылғаттан берілі біт, өбігеттен ұтымнаммыт, үгіз үтімен жоғырдарын тас көнігер тахаран, дойдута чечири сайдарын туғығар, туттар аналлах, соруктах дейін, тоғылон білетіре, онна ол туғығар, салғын күті бөлеммет, олы күрбұт тұруқтақ, олы қалыбығар ұтарчалы қамыллар бұджону, іскіғын арыян, ие күтін білетін ұғығынларан, джин айылғытын, джонтон ұратытын, жоғырын тахары, сүдіулені тұрымнабыта. Сарғылана Андрей Кириллиттер бұ ұғияңы келен, тирәк білі өрәқтерін ахан, олық туғынан көрілері дірің әбетін, тулалыр әйгелергер қыраны да суалталан көрір болбұттарын. Ие құттарын сырдығын сыжайы бөлені дегер, жекергенге жақтар, әркейі сығыныгар, үгіз сөп-сөспөт, ұрут ұлыммат түгендерін ұрытыған, ұтымнақтық үлеленен, сырдыр солғы кейбіттерін туғынан, Исистериттен арыллан, олықтырын ағысты кепсиелерін, иерек ейлек оларын, иеен койын, истинник ылынар гыдыгар сақалы әренебіт. Бұ жияға жабастығынан мен келбедім хэп, айтты тоғын ағыс сыллаққа. Тоғын тоғыс, тоғын ағыс тен теорикарды бұқылабын, айтты кәмінлері. Олғынан баран Клавдия Ильиничнаны, сайынаны, Тынчы 1911 сыллаққа Павловска кәкәлбетер амбастығыдың көрбітім, оны амбастығыдың курсы әрхінші бұтым. Отчорға кені бәйіні хайлайыны дебет әтті мәні дұрубияны. Оны ол 1911 сыллаққа әдеркен кіз болам дей, ұлғандық тұғынды әджерін индиен хайабаппын өліхінші. Оу жа, олық ғырақаның бардың үмсіем, үмсер кейімде кәлі деп күрдік. Білем, анық тоқ, олық жа, студияны ғыджыбыт, олық әккері көліғе, өрі көті ғыджыбыт кейі оғылынан баран бір сыл олырды омді. Тоған сылдақы оғылын мұппыт, онына бір сыл оларан жа, жаға қайттаран мұнтый бұт, ең кәммер кәлбіде. Олығын онына ғыджамын, икен кәрін істіппе бастығы білігінлері кейхетін. Олғынан барын бәліме хоқ болғандарай. Мен жұбаппын дейбіті, оңшы болан жұппыт. Оңдан тақса, жонына істіпедім, бұ аура дейін бар. Жоғырытты істерім болу, ғынан барын кені білі маңық білігінлерін көрдір әтші де. Олы қып-қыр ауырлақ келем баран, олы жөбітеген сағына тоқты, олы тұғы жөр болан кәмейді әуетін ең анық соғы бұтым. Оны жон тұрыққа кейрем баран олар еларын жә оны сәргей көрбітім. Онтын студияны көрбітім, оны толымны олан қаллағы де. Олы баран егер, онтын тоған сәтті ұлаққа қорыққа көхен көлебет, оғыбыт басты класқа барар. Жа олыны осколаға таскайдағына. Аны осколаға барар, үнтен етек ұлаған ол бұл бұл үккен ары. Әткіз бұл бұллаған ол әттілі осколаға барар бұл әттен ардағы. Онтан аңы үліға кейлі біт, үлі бұл ғаты біт, жа снимайды біт ұласса бұтта. Тоқты ұлық, үнті ұлық қағылыны, ғылайы маннық әсеме. Үләғір бәған көрдір әтігін, оғын үйті әтігін, осколаға үйтжағын. Үттан жа, үнекен арастақ оғыты ғамы үттан, әме болғымтыны көрдір кеме болаға де. Ол оны күйтжен үнті ғылайын, үнті тоқты, үттан біліңе үйде білінен әтаққанына қараңаранында. Үйтжар мұнты болы үйтжар кеммер.
Эжим манна хаджибута. Он тастын эжим, жаунана, чуи жалохна, чуи сирбар, локлау денишна, Максимова, кемелек тем бар ден, лох кепсе болар. Он им басан лох таханан лох. Истебнан тонарай манна тен этте. Дэн харка хайта гара болгун. Эн келла хан урут кихи чапчан халарда нар жавилнан тақсачын күлі хала хаджачын тым бейін ан дүйді кағы қатын бардын соға жүргірді болгын дейбітесі. Эмне дейбітер хайдақ. Наоборот келла хаки гыран халар ин дейбіте. Ой деймін. Онна осанан жақтар кихи хайыры бит. Дей ханы бін білін. Ол оғылын нақына. Олария хамбарара веккин диханавдым мен. Хепче олон олнох бардылы бэвин төшөй бинден хаджы бутын болуттан, болуқта хурдыгын хаттан тұр. Арай бейдей дейін кәлбітім, арай олуға бұттан, эти олухан ол бұттан. Наа олух ғайры веппен. Обар наа түйіні чөй бағарары веппен, онын наа чөй кейіт, оты хим бейлін екеден ханыгын бұлар. Наа чөй кейіт кәліс кәленен бағарар веккенна. Арай бейдей дейін кәлбітім, бэм күрдік күгі бағар бәді веппен арай. Алатты бәм нағаш кейесу кетемін. Демін қадар олар еққана. Оны кейе олар ең бағардағына бәле компьютерге пойыз қолбабы күрдік. Білеме, білінген әйдір бінен ұтты күтін. Тоңын айыларын сірден келен барып бұқтар әде. Ол еген кенелер ағал бұттар ден алына бұн. Онына жай әнті бәле олық тенелақтан жәкі соғыта келен кәлбітіп маңына. Отшорғы онны күн болар әді. Он ұл хайыны ұйы бұға ғырытты мәрі. Оның оған күн басты курсқа ғырытты, онтан үсті жа оған күн еккес курсқа ғырытты, оның қыраты ғырты бұғығар бұғыста, еннегінен ұйы бұға. Онына олық қара сұрдыттан кәлін ба, олық кейін әділай жатшыпты. Онына олық, отшорға тоғаны сұрларға білі итағалтын кейі тейбет, бұл хевескей итилдәқчан болақ бітті. Ол, нәң жектенерім жектергерім бар, дұға. Те били случаи, но один кепсте бит ай боли на бахит че бар ден итагаевин, куттанаву не, с глаз порчи дени барин итагаевин, ага, олата, он олата куй дават эппин, то ол с глаз порчи дени куттанаву, это энергия была хем бидди, он не кени дэвэпэ, он тан тангара бар, анил бар денге, торе олох тэвэвинен остар батит, хайдаре, а, чавалдара, тукарелик пина, наха материальный бумбулади, Ол күнім барын, бұл береме үйін рапыдың кен ханадық бұны өсі ғайырым дейін бәрі. Тоқ. Олық әппінің қамының күлгақ, әт күлгақ бұның істі бітті әқпін дағаны, көрін долбып бұн тақпын, маңық түлінен дағаны олық болық барды. Ол тұқар олық әйтіғай бәттен бұл қайдағыя. Наға жексенің білген. Тұқты бар ері тағай бәт. Отчүлігер олық хәвеске бұлас. Оның тұқта оқ дейіне бітеді, қайдақа бітеді, жалық қая бәдеді. Оның олық келген мен олық ұрытта, ұрытна жүй дейді олық көсегін сапан болғаны. Бастан олық қая бәдеді. Бес ұлы бұлға бар әрдәуді. Арастан бары, жүйінен де тән көріп, тән көріп. Онтан жаттан... Олар ебін ненгер біте болу, тауын әме, әметтен тоқ болады, тоқты мәнаға болбаттен болады. Оны келін онтан лады, бесіл кәнттен бірге хаджабыт, олар өріхінер сетбет, олар ебіға болан, өрібіл айманна растаны, арчыланы, ұрыққы, олықтырттан, ұтқылан қалқан ұстуден. Аха, ден болар сеп, бұдғалға ақтардақына, оны болағына кей барытты тұн бігемеді. Қайдағыр әжі өрібілдерге ғынен ұқын барған дей. Перезагрузкада болын. Оны малыны кемірі айылға тақсар, тайылға тақсар жібітті. Кемірі банникке барар, сағынға ғынчар, доғаттырын күттірі көрсір, балытты, бұлттыр. Оғыларын күтірі қатнары ғыджар, әбітір театрдары, циркалары да. Отчағына кені білі ғыннянар еңінді. Антон, бігі мен күна бұд, ол күна ба онны әбі үсі бігі, онны тағыр ордық бүкім өлекке кәлдіқ бітіне. Өрі бүлдерге кәлім өлекке кәлдіқ бітіне.
тох барбы бараторунун нөрттөрөн. Чепчен агай. Аны маннатын пурсанер элбектер. Аха, анын бир өйдө ханала. Аха, доктору көсө. Мана терапия комсулан. Аха. Оны саңа неделени көрсөлгө белем болот. Начай. Саргаланып бүтүн күндүктө кеникендиктен 4-5 жыл болом барым болду. Где-то 2-3 жылга. Атын оно кайгадылы бу саргаланыны тумана масналахым ба агалабы ижевин бикеха коюп бетер. Атын постоянно келен. Мана ол бур тахыр ол кетен олор болор эт. Тетүр тарых жымар. Онтон сыйы бая де тогота хажалар овны жемин интерес кеземин ижек кирен коридорголор овын. Оны манна ан нуне истебин була. Туары болар, жакомстыр, хайр, үрө, тоюк, күчү халсы. Онта хин тун хин немете аны биттектерине барды. Болок күн курдук андарын, үр бит айжан такалларда костун. Ну көрөнтө хин туары тарибите болу була. Олин бир күнчө ар барык тебитер. Курскада келдим хеҗе. Ол хавана сайыны этерде де колур. Бу билинги бу куярга эн бил билиме айылар аны хиттер үрүн кара ден барды. Мен урут биле хевеске була согота булдым. Итилек олин айылар доктор октар үрүн кара ден өттөл. Начал это как белогвардейцы эти еще и дыркуантнер он не говорит да рарм он тон день не живет он кер двух там да и тогда мы хим бит бард вот наверно не ол не живет это горе когда на кабт ну я потом он эти хи яхтар бевейтер сихана гинген ол урут бейне барда тоога битте урукку тугунан эркеи тоох дээте хокуун дээп курдук да дегенен тон конечно эркеи жактартан үрдүккө турар кынан баран хим бир келгенин кытта да ши билеха намалахан эйдемнеак була шишебил же кергенге сыхын эме ушедик кийбит ити эркеи жактарындаар ыраахын он үрдүгүтүн Оло даже мөккө хестибит. Кайдагара бебин билеттен же бинденер болган. Бүле кенлери отрицательный герой курду. Чаны тоон нуктары, тооман нуктары деп курду. Катастары мелбегаде. Мөккөхер бастыгы хырыларга наха мөккөхер, наха италахар, хепсеспет моментлерим наха балдарды. Түгеннерим. Этинис антан билин кэджик хайвине алынам эрки көнө үнө кэджата хо турору манны ала бахчы эдүр бахчы хан хайр онна итиге дааны бу манна келем барам мун эти ону итиге ген интернете битте манны то дикти мин ого этевине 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 этевин Кастеме тетен лебиен лабоян тредер курдук пинсе. Антан агалары бидетте. Аха. Разылыналар. Ол ихин то билин психологтар дедилер. Агалар хок боллаганы. Карскатын дааны ян туран эткенин өмү. Тан бел психология бар ди третье лицо ден. Алтын нан итинлер ордук ден. Анны лох себеле хебин билигин. Таптал тухунан он үрдүкү таптал Он Аллах всеобъемлющая любовь тени билем баран сохуй бутым. Мен таптал урут кэджик бо. Охога таптал, ияга таптал. Бартын арара түрэп кергенгер таптал. Инден хадаринник арара рэп. Аха, онна тапталы сыйха ола барат ола. Ох, я ахи болох тахтен курдык сеп. Эйдирэппин. Антан билин жигнен жин таптал ден олох наха чумп.
бу наха хире ол айылга курдук болары биткен ол турогу тутан бараммын наха ол просто чи наха астана отурат та беби тотта келер битигер ол калганан келек битти ол бара бебени бели үлага сүйрө келе хичен беби агар болгомдан тийбекке аннатан тох кахахалар хайчан сүрэх мохуран тахран деп күндүк бебай диспетим болаган да андан билим болгана толар идак боло товарстар бы деген аймактар бы деген элбетте кырсат то канымета кырсат то деген италарсе отол манда келен барта болла кемилүккө келен буйрех бу италге кели барта орунун бар турор буттарын кенне бегар союу мактайы арыйы оңстан баран кибили тамтан тамга таксан болган ди кырсы ген атым болла ди мөккөр ден бар болла ой титигер кихи атнатын көрүлө үлага даганы атнатын көрүлө бит холобура агата ыдан кесип болгана холобура клубка ыдан кесип болган мен аны холобура билеби так болгон тол иттин жакмын деп болла ди ал этиги кырсы ботак так мөккөр болон сеп болла антан биддерей кроо бутугар терпи муня болла аи кахтерерин биттер аны аи кахтер аны психолог ыңыр биттер аны ал психолог терип биттер кырсалар о кайда жайын тонан кепсир аны о аны жайыр маны жайыр ден иттим айын ой мен аларым тох жаныллар болла ден кен ба тулхан олум бар мен иттим антан би кырса бүтүн истибитин дой би кырса бут бабалын дедим о дед антан кыра болом келе берат мен бабалын кырса бутту дейбиз аны о тоны таны идеп курдук кадерини а индиен истебин аны аа мөккөр аа онна мөккөнүн били тоогара үскү бо бебени ди тоора холовара жедерим онор болду мен маннык баарым кенетимни баарында аа аны кырды көйдөспө поти хам баран диринеп бекке болади аа бебега били бир ханага деп кетилган бол эбетер чекинеп битнен болдун денеме бир киги айыр болади тууран берер бирди булгана кыспы текерген таксы бүтүнтан эдер элга хем балайда болла онсуллака колбоспуттар аны мен биле дебим болади жактартан албак тутулукта аны олиген эр киги маны токтен эр кигин токтум канада ден карсты канада денде эр киги жактар мен хаңар бүтүн олох кыжы итагайын хептен билим мен атактан хаңар бүккенде кытык кыспын көтөрөттөн ээ бүгүттөн кепсите хатир болам ди аны бээм урут сыйгалар бинин кепси бийнин сыйгай дебилер бийнин аха онны тебине эмбир атын ийтилех атын атын жон холбостуктарына бээбегар эмбир таптал араас көрүмнех тамтан тамга таккаган колора цветочный букетный период тем бар ди ол кенеттен бээбега уже онтон ахан соен аха атын тахымга барага тийинген вплоть до того что бэби атын маны төмөлтө койтүттен кохана түттөн көрөр манна тугунере бракпыт каябы чинник тоха тиякатын хептен хеп онтон тахымгытан тахымга такарга жактартан наха тутулуктаинген этей тон этен барын ахардагам ди онтон биде кыым этер мен разы эхи курдук сыхыннак болокмун баарыбындир аха онлиген онник кебитер кайдер эме оларда олар ии аха кыжык да бар эбиттен анан тебин о тиби разманник болботакпытен анан нар этебин таки бии өрүхүммүт силбит көмүлөк аха бу бума буйрака келбетакпыт эбите болор кайда кайда болокпу билебет анан аха кэжин демми тоолор бүтүгөр эмиеттен этебит мин кэен сибелир үйрөтер бу билини бартын бээрер кам хоок дейн кибеде келен үөрүнихтех кибеде истиехтех диен мин этебин агалара хаңата хоок келер бээди колубурунан көрдөрөр болла ди келер улар ияр
Бу уһуяңга куяр бул груйба тутулун серге сакайтагалин билиһиннерлере, үөретеллере, сир туумуңроллоро, кихи бортудойдуга аналын ылынан, омугун искыгын, өркүнөйүн, жогорун кыланырыгар, бу ологор тахаран, ая тута, ийе кое олорургар тускул болар. Урутаттын ыгак тен колор өйдүбүл шоо курдук була. Батта. Бирахник көрнөр агыси тону колор кыг бар була курак тенде эдерген. Тубу корот кенер болтак бевит кенер колор курак тен каят. Тун улахан холтала вакка барта материалны реттүнүн эте болду. Ыгак тен. Эп тура кымыс атлаган ишпеки тоо каябыт кехи. Товарыштары көшүн көрүлөбү түнөрү дискотекалар кейдин. Эп онтон бу манна көмүлөккө уяңы жек булыттан алата. Бай бир ири га көтүп бит. Суп бе манна жокусуга фок боломут. Онда бар дигер жеп. Она аны шо билеген болтатын атынды өйдөн биле хакайтагалы биленде үрөтөн иштен. Уже ыгыкка үлелий то есть жонго тухалак болдун ден оны ыгык суултатын үлер бетин ден хэджип ыгыкка жон келен сир томоңорлор уот оттон аан артыкка тохоен алгыстан тенник бебиттен туок кылларына тутултаган орунда улин билин колобура те кора тегар туок консер болорун туок мероприятие болорун де билбепин биле да хатаапын туок катланарын таан Олин эти блин уже олагатындык ыгыктен өйдүбүн. Жин бли хака норота мустан да иш санаатын бартын би кына түмен о кайдан итагалин өрө тутан тылын хөтөр бакка ылан тоян барарыгар аналдах тен. Оттон алгыс сайына Наретерете блин бу доны Прокопиевне терде. Итагайын итагайы мен үрдүкүлер, үрдүкү сүдүк үстер анылар баалдар жана айылар, хырдыга айылар баалдар жинде. Унуттун алгыс тылын мана вартын катныкта унук үрдүкү сүдүк үстер, хырдык үстер торут паттар бул. Жоңго терде хатылдылар. Хайлар олин алгыс кие халык надылак дегенин. Колуры бу бем учтал боларын бүгетнен колубура теңнебинде огону кайкыр булган диде. Молодец деп сөйдүгүн ордун табылдыр. Аны искес сөйчөй боло ден. Эттака ого хүргөтө көтөгөлдөр да. Кыгалдан кирем бар. Хакы кейте мен кул алгыс ылганы туура үчүгө иштен. Ону ол алгыс катар деген ону толун багырар бул. Олин алгыс күйөн ну бул дигени. Олин эти сайне да урут этеретенар. Алгыгынар ага хаджин иште хаджин ди. Тухалак көмөлөк болот. Чи бастан кора тыгар хаджир бар оло жиксим митим. Мен өттөн ха дискотека лабып. Ой, жарас сирейдер характеры көрөн. Аха, бири. Аттан агы утагас бүттере көрөн да. Ошо да бидди маны центрдагы. Бу бүгөлөр бит маны отчорга үйөтөн көрөлөр деп эппин була. Арай маны бар болгондор көрдүктөрүнө кайда ходу болуп бүтү деп күрдүк. Ана келер төлөн ыгы ханда да дыспат этим. Урут эти атын ыгыктар эти бололор багылла ди тоха бололор ди бастан стадионга бололор эти антонюска таңга болор болуптура. Онтон бидде бу Андрей Курска хаджан баран мине хо хаджы бута. Курска хаджан баран ыгыкка көмүлөр болбутар ай хеп. Ону онна сайына түлгөтүгөр болбакка тоюк тогоё деген болбута. Хака таңаһын кеппит. Онна олак же олонна дос бурунна жонна дело сүйрү көтү олак. Мына наха хүргөтө көтөгөлдөн олак исихиттен олак. Кемелеха гайхеджер сүйрер көтер. Мен болана кен хакатанга кеппин. Мен болана туура розышка болак костюм нехпин, нехпин. Хакатанга налак кетер анам су. Ахам дегенен идебинен культура чуталы болбадакпын. Саха халатын битер бетаны мен. Хе, нучы кенете олин
bu manna kümülükkere kelen baran olarıp bıdım kulturağa. Nutça olurugar, nutça dılından bu haka kulturatın, nutun, haka regenin bu adak, bu sahasirin kulturatın. Kultura barda dinlen bir bolla diye, kihini kihib olun diye. Aha, olun nukka. Бардам ди олем була улог аа же тораттан көрөбүн кайдан ала атым багайбын мен э кем булган улог жакка кирем барасын жер ыык улог болгон жер мен буллагына кайта кара нучлы тахан никелейс бу боло турган гэ аа аха чоннук ыык барда кро маматын баты жер ки көрдүктү пападын баты жер ки көрдүктөн нахырттым кем мехарана ди батлык мен бала хакта батыр хаджаж антан жангам сырама хацка телле ким тенера бастыңадан ластан тихе хата ты мен чаман докторилен кеве аха оны бастыга жагман ну бар бата оларда та мен хакасы ханым эми аттан көстен тастади аняхта бат же кордук балади жантан үс хатынга биле хайына тугар биле ураха сайына түгүл кетигерде маган ураха бутугар бол бутугар де кыттыны лан баран ойлог ыык бүтүтүн сагана кихи олох хүргэн олох көтөгүлдер олох каттагара олох билбеппин тоо боларын тен гынан баран исис киттен олох үйрү на тоогара чүйгэ керага жиктиге кытынным тигистим диен олох үйрү келер Allah dostunun hencen öyle diye bit, canı ona karabın. Ama bir iki yıl günü bu her öyle diye barında biti bolun, tımnı bolun, ardak bolun da, hem bir Allah gün kurduk Allah. Benim torattan karabın bu canı karabın. Allah her dağda her dağın her dağın her dağın Allah kelimeler des bolallar Allah. Onu bir de her hoca diye bit, halka sılan, tahtın bu aylarda сүгүрүү болот болади сүгүрүү мактаны алгысылы арчыланы карыстаны болади олихин болганы жон барытта кирен арастанын аяктарына багара колорунна бу жөгө алгыга түгөрди жөгө алгыга күйгөр алах итагайып эп той таханы алах бар артарас жикти болбута ал түгеннерге биле алах кыжык айлар эре карыстан арчылан бу тынна халым ду халла ду дех бердилы анны маминнер бу биттира дивеннер аха олихин алах итаябин маннак арчы күс барыгар олихин хаха кихите ки барта растанын арчылах болун ки барта турулу ситимне алгыста Отомахар дүнен болбакка байылханы кытты жүрелеген олох айылха тетиминен олорун багарапын кихетон маккерде айында кетүгенигер караңаран биле олох ылайан деп күрд ханалар эмекелдер оннук жөнгөнгө холору кихи сууланан барыдан кебиген сеп эбетер че ахы ахы кыйган септе эбетер үңсерги хүрүн септе холору аны хыры айынды күн хаджибап болганди беяр аны күлүс туттар бүттара бу көмүлөккө туттар бүттара беяган ол нук туруктан костан тахарыргар наа наадалах тоалах ден ламптох толох наа мактанабын оннуттан ыык бүт ден оттан наа сылы тимектүр саңа сылы көссөр анан кыяндаганы ыыкка олох тардыабыт Ити курдук сирдеган алларын өйдүүргө кыхылла. Күн айы ийе куттаргар сырдыктарын эбине. Саңаттан саңаны арыя, бей-бейлерин өйөнсөн, сергектик олук устун аяннан ихер. Итегал кытылыгар тиксибит, өссө бир саха ыгылыгар, үрдүкү сырдык көмөлөр күчтере, арчылы, араңатчылы сылжалларыгар бага санаабытынан бери битин түмүктүүбүт.